phooj ywg sawv daws na, nej pab share thiab pab xa kuv daim video no mus rau cov phooj ywg sawv daws txhua tus nyob rau hauv Luam Phab Npas no na, kom lawv pom thiab lawv paub thiab ceev faj lawv tus kheej na. Tam sim no muaj ib lub tsheb thauj cov xas khe mis coj los nchuav rau ntawm lub zos Phu Xeeb Kham ntawm txoj kev los tim Thav Nyooj los tshwm plaws pem kev loj no. Lub zos Phu Xeeb Kham thiab lub zos Vas Nkees ib nrab ntawm no na. Mas cov xas khe mis no tau nchuav no mas rau ntws rau tus dej no mus rau ntawm tus dej Naj Khab na. Yog leej twg muaj me tub me nyuam muaj txheeb muaj ze nyob ze ntawm tus dej Naj Khab yom, Nab Khas txij li ntawm lub zos Vas Nkees los rau nram lub zos Hab Hiaj na yom, los rau nram khej ntawm Luam Phab Npas los nroog Luam Phab Npas na, los rau nram tus dej Naj Khoom no mas tsis pub cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws khaws cov ntses uas tuag rawv tus dej Naj Khab ntawd na. Tam sim no ceeb ceeb duaj duaj hais tias ntses twb pib tuag lawm no na, mas nej txhob khaws noj cov no muaj xas thaj npws na, thaj npws siab thiab loj heev. Yog ntawd kuv tshwj xeeb rau ib tsoom, kuj muaj kev txhawj xeeb thiab thiaj li xa tsab xov no rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom nej ho paub ho hnov thiab nej muaj dab tsi los ho ceev faj thiab, thiaj li tsis raug rau nej yim neej thiab lub qhov phua na. Ces ib no xwb, zoo siab tuaj tso.